Asa baen hamu ma jo amang ende 227 Yesus Boru ni Tondingku. Yesus Boru ni Tondingku, Ho do haporusanki. Di Ho nama diringku ro di nasa langkatki. Lam tangkas ma patuduhon tu ahu on panghophopmi. Asa i huhalungunhon hot ma ahu di lambungmi. Tapasada rohanta, martangiang hita. Mauliate rohanami di Ho ale Tuhan Debata Jahowa Amanami. Tung tangkas Tuhan, diparsaulian rohanami asi dohot denggan ni basam. Diuduti Ho dope Tuhan, Ho sahangoluan di hami. Jala dilehon Ho dope hami tingki dohot gogo di na laho mangulahon ulaonnami. Alani i ma, Tuhan Debata Jahowa Amanami, tung tangkas Tuhan, mangido mangelek hami tu adopanmu. Di manogot ni ari on Tuhan, dipatupa hami do acara keluarga, i ma di hami saluhutna pinompar ni ompungnami Ompu Vikar. Na marsiala ma i Tuhan, di naung jumolo ni halakmu hahanami, alani i Tuhan pos rohanami tu Ho. Mulai sian na mamungka ulaon on, sahat ro di na laho mangujungi pe, tu Ho ma hupasahat hami. Asa dame nian di tongatonga ni rohanami. Jala boi huulahon hami on di bagasan miras ni roha. Sian Ho do saluhutna haroroan i ale Tuhan. Sahaphon ma roha bisuk di hami di na laho mangulahon ulaonnami. Ale Tuhan Debata Jahowa Amanami, nang marragam pe Tuhan acara sihabatahonnami na so maralo dompak Ho. Ho ma tongtong ale Tuhan na manjongjongi. Nang angka keluarganami Tuhan, saluhutna hulahulanami pe, di na martahi sangkap nasida laho bongot tu inganan on Tuhan, tangantangan ma pardalanan nasida, asa di bagasan hahipason hami marsaor di bagasan sadari on. Nang acara keluarga on pe Tuhan, sangkapmu ma na saut. Di bagasan goar ni Anakmu Jesus Kristus Tuhannami, martangiang hami tu adopanmu. Amin. Selamat jalan ya, Ompu. Dogan aja aku, Ompu, sini, Ompu. Terlalu cepat Ompu pergi, Ompu. Katanya udah janji. Ompu mau lihat aku tentara, Ompu. Mana janjimu, Ompu? Kita salah katamu, Pung, mana ya, Pung? Udah janji aku, Pung. Pung, udah janji sama aku, Pung. Selamat jalan aja, Pung. Doakan aja aku, Pung. Dari atas ya, Pung. Semoga aku jadi tentara ya, Pung. Doakanlah aku biar bisa capai cita-citaku ya, Pung. Semoga senang Opung di atas, Pung. Doli. Doakan kami, Ompung, sehat di sini, supaya kami bisa berkumpul di rumahmu ini, Ompung. Selamat jalan, Ompung. Ma di punguanta, santabi ma di anak nai dohot amang sude keluarga. Jadi, amang, baru be tutu sahit ni amang. Ai tinggal ho amang be hami. Jadi, amang, hami na tadi tu, tangihon ma amang, sai anggiat hipas-hipas angka saluhut hami, angka pinomparmu amang, pasahat amang ma tabi nami tu inang. Selamat jalan ma di amang, selamat tinggal ma di hami. Mauliate ma. Mauliate ma tutu di punguanta. Di ho amang simatua, amang na burju do ho di hami. Tung otik ndang adong tongtong tu hami. Lam ho hape tu sirung ma huara adat tu hamu hulahula nami Simanjuntak. Saleleng on sehat-sehat do ho amang. Ala dung simpul sude. Lam ho manadingkon hami sude pinomparmon. Anggiat ma tutu parjambar na bolon ma ho di surgo hasonangan i. Selamat jalan ma di ho amang simatua na burju. Selamat tinggal ma di hami. Bapa, bapakku na burju. Selamat jalan ma di ho, Bapa. Berkurang do harus, Bapa. Anu, terus darah tok kurang sandu. Cit ni tambi. Sonangku ami, sonang baba ami, borungkon, ninna halal babon. Na burju do abangkon. Na manjalan ma na baba tangiang hami. Pinomparmu sude sehat, panjang umur. Angka bapakku cita-citana boi tercapai. Na bapakku na burju hasian. Na manjalan ma na bapa. Sonang ma bapa di lambung ni Tuhan i na bapa. Pas Pasahat tabenami tu oma i. Pasahat tabenami tu oma na, Bapak, Bapak, ya, Bu. Tulang do siapa, Bapak? Bapak. Jolo bereng mian do ompum jo, i dalam mian do rohangku. Rap hamu do ompum. Anggiat boi dapot cita-citana. Da Bapak. Tangiang hami da Bapak. Asa ingat-ingat hami sude. Bapak lambok i. Bapak lambok i. Bapak lambok. Bapakku, kasihan. Hurasa do cita-citami. Ndang tahan au i Bandung, au si malolo motor terdok. Hurasa au ndang tahan au mangida citna i, bapakku di citna i. Dalam pada bapakku, kasihan. Di bagasan tingki on, ungkap ma ho dengan pastor pinani. Au sitangam, sana tertuju di parlamonanna. Alai haroa pangidoan ni na sian Tuhan i, dan boi na rohanami. Alai tangkap ni Tuhan i do. Selamat jalan ma di hamu, pastorasi ma sahalam di hami, angka sude pinomparmu. Pandungori ma tu pahompum di Saudi, ro dongan dison, si Rido dohot si Burhan Gibran, tinggal di Bandung. Jadi tahan kau pendua ya, Amang. Anak-anak. Na burju do margeleng, apalagi tu hami angka boru. Ndang hea nuruk ho tu hami, ndang hea kasar ho mangkatai, selalu do ho lembut tu hami. Jadi, on ma hata parpudi sian au helam. Selamat jalan ma di ho, selamat tinggal ma di hami. Pasahat ma angka tabenami, angka sude pinomparmu tu inang panguntuhu di surgo hasonangan. Horas-horas ma hami na tinggal hamu. Mauliate. Amang, selamat jalan ma, Amang. Alam tonang tu Amang. Amang Sumiran. Ningkan lobi hamu. Martonang hamu, asa cepat tonang hamu. Minta maaf, Amang. Na adong angka kesalahan. Mayor do, Amang. Mayor ma dope, Amang. Ati do rohangku. Di mana Allah? Ale Batara Bukit. Tangiangku hami, Amang, pinomparmu on. Asa ganjang umur. Salam tu sada nami, Amang. Manata ma ujung ginjang, Amang. Mangkorasi masalah. Mauliate ma di Debata Jahowa, mauliate ma tong di Debata Jahowa. Jadi mauliate ma tu angka huta nami na adong dison, na marhaha ni roha, di angka orang tua, orang tua. Jadi orang tua saut datang. Jelas ini dia mau bapak. Sulit menabur tu bapak. Sulit menabur tu lelehon. Bapakku. Jalo hami Bapakku. Bapa. Minta maaf ma Bapa. Minta maaf ma au. Alani au ma sude. Nga baen ho songon on. Sude do mandok ho alani ho, alani ho. Sude alani ho, alani ho. Anjing do Bapa. Minta maaf ma Bapa. Bapakku na burju. Tangkuronku di ho Bapa. Laho nama ho. Sonang nama be ho. Tangiangku ma Bapa. Tumingkang angka pinomparmon. Tangiangku ma Bapa. Tangkuronku Bapa, tangkuronku Bapakku. Bapa, selamat jalan ma Bapa. Selamat tinggal ma dia. Dokter, dokter, mana? Selama au pernah Simanjuntak, ganti ada foto mana ngasing-ngasing tua. Mula kata puda nono masaku. Siap masih itu mula tu rasa mau siap nono. Holan i do hata tu hami, holan siap nono, holan siap nono. Tapi untuk kami yang terakhir tu. Raja-raja ini banyak kumaha. Hanya pahompu panggoaranmi da muda si Florin. Asa anggiat boi tercapai cita-cita na diinginkan do ho. Boi manang gabe dokter na diinginkan ho. Baru kesalahanku besar ini. Manang sengaja, ndang kusengaja minta maaf, Bunda. Eda burju do hamu. Bapakku. Bersih, bersih, bersih rasaku. Nang iboto manang dia, dia nang iboto manang dia, dia buku. Nang iboto manang dia, Bunda. Masalah jadi Asa boi hami gabe siap hami na ninggal. Ia pinatua-tua, sama kona tua-tua na hami. Selamat jalan ma Bunda. Selamat tinggal ma di hami angka pinomparmu. Molo lewat do, basa pamita basa. Sela asi do on, on do rohana do, pamita marpungu, apalagi di on. Ima di na marancana mandok hata perpisahan tu bapak on. Anggo sidohononku. Berat, berat. Anggo hata ni bapak. Iboto hami bapak tu rumah sakit Bina Kasih Medan. Sahat disi di hari Rabu, ro do bapak mandok, boi ma mulak tu jabu. Molo dison do au, ndang na barang balu ma au. Molo didok ho tu jabu, tong na dong do au, ima tu au. Tor sehat do au. Jam ditupu-tupu ho be au. Wah, mengkel, mengkel, limbu do tu au, mengkel bapak. Boi ma au tu jabu, malum do au sinimmu. Hape on do hape, masuk di bapak. Malum sude tanggal sude sainti. Anggo si bapak, berangkat sude na, Pak. Itu, Pak, marduit di sosial dulu. Bersurat kumbali. Tapi kurang, ya, Bapak. Tetap kami barang dia, Pak. Syukur, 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 syukur. songon do tung laho do ho. Jadi, dia ma dohononku selamat jalan ma di ho bapa, selamat tinggal ma di hami. Mangkorasi ma salam buat di tangiangmu. Asa tongtong ninna hami angka pinomparmu. Ndang adong na ngasingasi pikiranna. Las dongani, las dongani ahu bapa. Buat di tangiangmu. Ima pangidoanku di bapa, selamat jalan ma bapa. Aku menang. Mula hita tu Tuhanta pardenggan basa i, ala dilehon tu hita saluhutna. Angka na bapa, ama, iboto, angka na marhaha maranggi, boi hita pajumpang mandapothon ibotonta jumolo di hamuna angka paramangku, anggingku, burju-burju ma hamuna. Unang au di hamu pargulut-gulutan dohot parbadiaon. Tarlumobi di ho bapa, di hamu na dua, holan i Tosika nama dison dohot Inangkudan pangalualuanmuna. Molo adong nama songon dia, tu ito i ma hamu mangalualu. Da bapa da, di ho ito, molo hubereng nian sai masaya cinta ito, jangkar bere au, ale kojon bere di jangkar di ho ito. Manungkun ma angka na pinigina sia tadi toko. Alani, selamat jalan ma ho da ito da. Di tingki on nian, ndang dia be dalanta molo na mangkatai dohot na monding. Alai di adatta i taihut-ihut i. Jadi di laengku, joloan ma di joloanmu, pudian ma di pudianmu. Martanda ma muse tumpahon ni Amanta na martua Debata di pudianmu. Tarlumobi angka di tulangkon, di hulahulangkon. Sada jala marbisuk, sisada roha, sisada tahi, diantusi angka na mangalului, na manggulut, na tama, dipadao ma angka parbadabadaan di pudian ni, di pudianmon. Nang di hamuna pe, hulahulangku, angka tulang naposo, angka inambongku. Pas do nangkin songon na didokkon ni angkang si Benti. Lae ma na dison, da angka tulang da. Tung adong angka sidohononmuna, sada rohamuna marpanungkun, diskusi, musawarah. Tung aha pe na tapingkiri, molo sada rohanta, sahata tu dolok, sahata tu toruan, pasti do jala sesep rohanta mangidohon i tu adopan ni Debata, pasahatonna ma i tu hita saluhutna, tarlumobi ma di hamu angka saluhutna hulahulangku. Di ala ni i ndang pola denggan be, sai paganjangonku hatangku. Selamat jalan ma di ho laengku. Di tingki ari-ari na salpu i mar-WA do laengkon tu ahu jala adong do curhat. Di curhat ni WA-na i ndang huhapus dope i. I ma jo ro partingkian laengku. Ndang boi sahat. Selamat jalan ma di ho, selamat tinggal ma nang di hami. Joloan ma di joloanmu, pudian ma di pudianmu. Jala martanda ma pasupasu jaloon ni angka hami saluhutna borum, ibotom, tarlumobi ma di angka hulahulangkon. Boti ma. Ate tu Amanta Pardenggan Basa i, ise ma dilehon pe hita di bagasan sadari on, nang hita asa. Ia pe amang, holan sada do na hudok tu halak amang di tingki na mar disi didokkon amang, ingkon berengonmu do angka pinompar. Jala adong do didokkon amang tu ahu na uju i. Ingkon malo do hamu mambuat roha ni angka anakmuna i dohot parumaen i. Jadi selamat jalan ma di halak amang, selamat tinggal ma di hami. Tarsongon i tu angka ianakkonnami dohot borunami, nang songon i parumaen. Ingkon marsada roha do hamu di bagasan sadari on dohot di saleleng-lelengna. Alana halusan ni roha i do mambaen gabe keluarga na harmonis, keluarga na bahagia. Jala songon di anak niba Bapak Yusuf Loren dison, memang situtu borat do amang gabe anak panggoaran. Tanggung jawab i borat hian, nga hurasahon sian keluarga ahu sandiri pe, ahu boru siangkangan ala so adong ibotongku. Borat hian do amang, alai berserahkan diri kepada Tuhan. Tuhan itu sungguh baik. Yesus itu sungguh baik, Bapak. Jadi pos ma roha amang. Molo burju do ho marnatoras, burju hita marnatua-tua, akan berhasil sekolah anak kita. Aku do kurasakan, memang banyak penderitaan yang kita alami semasa kita masih membantu orang tua. Kalau kita ikhlas memberikan yang terbaik buat orang tua kita, yakin sukses cita-cita kita, cita-cita anak-anak kita akan sukses ke depannya. Dah itu dah. Dah. Parumaen. Songon i ma hata sian ahu. Beremuna tulang. Tung godang do molo songon ahu beremuna. Godangan na huingot sian hamu tulang. Aku berbaga intor songon i. Intor hatop. Epek umur ni tulang. Dohot so ro be halak lae sian Bandung. Orang tulang do torus donganku. Manang na tu dia. Di angka ulaon pe tetap do i. Jadi arah tulang ma. Di rumah pe ndang na adong be hape tulang. Sidohononku ba dijalo Tuhanta ma di lambungna ho tulang. Selamat jalan ma di ho. Selamat tinggal ma di hamu. Jadi songon i ma dohot di laengku dohot inang bao saluhutna. Terlibat. Jadi, dilehon Tuhanta ma di hamu, ai pasu tu joloan on. Dilehon di hamu rejeki. Salas boi. Sesuai dohot hata ni tulang ingkon pasingkolahononmuna di angka maen i dohot angka paraman i. Jadi songon i ma, sidohononku, mauliate ma. Anak ni anggimu ma bapatua, i ma Ompung Rehan. Ompung Yura Brigita Simanjuntak. Jadi, selamat jalan ma bapatua. Bapatuangku na burju, pasahat ma tabe nami tu ompung, tu omak tua, tarlumobi tu bapak nami. Ompung Yura Brigita Simanjuntak da bapatua. Jadi, hali nai, selamat jalan ma bapatua. Sai anggiat ma di hamu saluhutna na ari. Sai dijalo Tuhanta ma. Songon do anakku, Arni Holore. Ito, na saleleng on. Ala adong dope amang on donganku tu ende, na sitiruon ni roha. Jadi mulai sadari on ito, ho do siangkangan sian anggi ibotom on. Unang bedahon ito sian tubuhku, ajar-ajari anggimu. Jadi mansai godang angka ulaon di tubu on ito. Ingkon ho do maniroi ahu. Ndang na hubaguli amang i kan ho. Mauliate ma di hudang i, ditirotiro i do hita. Ingkon bona ma ito maniroi ahu dohot maniroi angka anggimi dohot ibotomi. Songon dia mambahen amang on, ingkon lobi songon i ma ho ito. Ia godang sipajangkon dohot pengalaman. Jadi lam sada ma rohami ito dohot angka anggi ibotomi. So tung dipisah ho ahu ito. So tung dipisah ho ahu ito dohot angka anggim. Tiru na binaen ni amang on. Pala suban amang on maranggi boru. Na hurang lobi ahu, dung laho bapeda, sai ditiroi do tu bapeda, sai ditiroi do tu sude. Jadi na hurang pe, na lobi hurang pe di sude angka pangalaho, na jadi. Sai sada ma rohamu dohot angka anggim do. Nang di anggingku amang i, mauliate ma anggi. Hubereng samulai mate amang on dohot abangmuna hinan. Ndang hea asing roha. Jala ndang beda dibaen ho anggi, tu ganjang ma umurmu. Asa boi maniroi hami anggingku dohot angka ianakhonta on. Sai ditambai Tuhan ma bisuk di ho. Unang marnaloja ho maniroi hami dohot angka ianakhonta on. I ma sidohononku di amang i kan. Jadi amang, selamat jalan ma di hamu. Selamat jalan ma amang, nga jumpang do ho dohot anggimi. Ndang adong be mangkurpas hami laho mangaringoti, rindu ma hape hamu na dua amang di bulan on. Dung mate anggim, diganti hami bola tu pangaliatan, nang hamu ndang laga mangaringoti tu pangaliatan. Jadi amang, ianakhonta on hutirotiro. Diri hitaku ma ho amang tu matanisna. Ndang adong be nang manang aha pe sai hona ho amang. Manang na so ro be angka gellengna i sai ho amang torus. Jadi selamat jalan ma amang mandapothon Tuhanmu. Mauliate ma di hita. Dua. Di ho anggi Ama Lambok, Ompung Saudi, mulai ro anggi tu Pariksabungan on, doli-doli dope hudapot ho. Las so adong do nanggo saotik siolo mangkatam tu ahu angkang marlaho ro pe ahu anggi sian Jawa. Sai tor mengkel do ho, dibalige ho anggi, pintor ro do ho mandapothon ahu. Ndang ro be ahu anggi tu Pariksabungan on, ndang dison be ho. Manang hulege ho anggi. Sai tor mengkel do ho, ndang hea dialo ho ahu. Bawa ma ho anggi dapothon ma Tuhanmu. Bage panjambarmu antong di harajaon ni Tuhanta i. Di pudianmon anggi. Na so gabe borunta i, jadi dang Tuhan ma gabe on di borunta si Pemmi. Na so sada roha ni angka anakhonta i anggi. Jadi pasada Tuhan ma sasada rohana di pudianmon. Asa tong marlas ni roha nasida tu joloan ni ari on di pudianmi dang ida. Selamat jalan ma di ho anggingku na burju. Selamat tinggal ma di hami, dapothon ma Tuhanmu. Lae. Godang dope na so tarparbuas di bagasan roha. Godang dope angka cita-cita na so tarulahon. Jala i do lae di parborhatmon tu matanis nami. Sian angka holong ni roha, marningot saluhut angka na uli na denggan di ujung ni ngolum lae, tarlumobi ma di hami di Girsang. Ndang tartiru hami sipatmu. Ai songon air tenang do ho laengku na mangolu. Tangkas do hita. Jala ni hata parpudi, tulus ma rohanami, ias ma rohanami paborhathon ho lae, tu inganan na so boi topoton i. Sai anggiat ma di pudianmu saluhutna hami na tininggalhonmu on. Sai mardapot-dapot ma tong angka na uli. Siala ni lae, sian hami pomparan ni namborum, mewakili ma au, selamat jalan ma di ho laengku na uli. Mauliate. Selamat jalan ma di ho, selamat tinggal ma di hami. Horas ma angka pinomparmon dohot hami sude. Botima. Manang di hita saluhutna. Di tingki on, di na maracara hita acara keluarga, di ompung hita. Ahu marpangidoan tu Tuhan pardenggan basa i, di pudianmu da bang. Martangiang do hami, martangiang ahu, asa anggiat di pudianmu. Sada ni on pedompathon sada hami, songon pangidoanmu tingki on. Molo ahu bang adong do saut sidohononku tu ho. Alai atik pe ndang adong be lapatanna, nga adong be hadungon na mangolu tu na mate. Alai songon na pos perasaanku, ndang adong sampe tu na laho mulak hu Samedan ro laho mandokkon ho, aha siponahononmu bang, ningku ndang adong di bahu-bahu, i do parkecewaanku mambereng ho bang. Alani, martangiang ma hami tu Tuhan pardenggan basa i. Anggiat ma di pudianmu bang, sada hami molo boi, martangiang ma tu Tuhan i, asa sada pinompar ni Ompu Jabara. Mauliate ma di hita, mauliate ma nang di Tuhanta. Selamat jalan ma di ho, abang, selamat tinggal ma di hami. Botima. Na i do pangalahona. Hotman jala Ama Lambok. Hot do di mana goarna i, jala lambok do parangena. Goar sihamarikonna pe si Hotman, goar matuana pe si Lambok. Jala saudi ma saluhutna. I do di mana. Na ro tu hamu angka ianakhon nami. Dua hamu puang songon pati manuk. Jadi ko saudara do, saudara ate. Saudara. Alai na rumingkot dohononku di hamu angka parumaen nami. Sangap ama i pinasangap ni inantana. Ture ama i pinature ni inantana. Gabe ina sitiruon ma hamu angka parumaen nami ate. Dos rohamu. Molo tu abang on do tu bapa on, ndang adong sidohonon na be. Ndang adong sitangiangkonon dison be. Tangiang gok di mana, nga simpul pe ulaonna. Hita nama na marsitangiangan. Songon i tong hita nami, dos rohamu, dohot boru nami ate. Unang adong mandokkon hulahula i do disi. Daong. Boru do ahu, ndang adong. Tiru hamu ma songon pangalaho ni jari-jari ni tano. Molo digomol, mongos do, ndang boi malua. Tiru hamu jari-jari ni tano. Ndang dos-dos marasi. Alai molo golom hamu disi. Singkop do saluhutna ate. Tarlumobi do bapa. Ujung ma on. Ndang mate ama on. Corona mate ama ate. Dipermisi Debata ma on. Leleng gogo dohot angka roha na bisuk, roha dame. Ate. Pokokna pos do rohangku di ho. Alai pinapos ni parumaen ma asa gabe singkop ate nang. Tu parumaen nami na dua. Dos rohamu. Unang adong angka hata na so tinalomoan ni roha di tingki on di angka hami natorasmu. Tarlumobi hami sian kampung Johar, hudok pe hatangkon di hamu na dua, di hamu angka boru nami hela, ala na dao do ahu sian bona pasupasu. Di tibing do, ndang sanga be mungkin ra hatangku bodari, leleng na sogot. Molo tung pe dison hatangku hudok, sipasingot tu hamu ate. Ndang na gabe mabingkas na dia hamu. Mambagi na uli do. I do. Asa lebih denggan. Tarlumobi di ho angka. Ate. Jadi tutu ma di ho hahipason, gogo, di na laho ni on, padenggan angka ianakhon on ate. Ndang, pasupasu Tuhan ma ho. Songon i ma nang di hita keluarga besar Ompu Bitara. Ndang apala di tingki partuat ni abang on manang di parmonding on hita na boi, alai boha baenon. Partingkian ndang boi hita jotjot pajumpang. Molo tung pe songon on pandohan nami sian Bapa Dua Tatapung Johar. Sai sada ma rohanta annon paborhathon bapa on, abang on, tu paradaran parsatongkinan i. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita. Antusi do melihat tahu petena, so di situasina, atau dilihat do, angka hata na denggan do, angka hata na denggan, angka masukan na denggan do, le bapak. Na marsahit do parjolo au, parnipihon. Telepon au, sauli, ino manolong au. Telah HP hami na terus ada telepon bapak. Tor balik ke di dulu itu, Bro. Menjemput kami. Itu aku Tuhan. Asa lambungna ibaen bapakkon. Lambungna. Ujung lambungna bapakkon. Jolma na porsea do, jolma sitiruon. Au bereng, saleleng jolma sitiruon. Au bapak dalam membangun nami. Uda, uda dapot, bapakku uda. Uda i kan denggan. Denggan au lo. Main itu sih. Jadi pangidoanku tu hamu angka ibotongku do. Anggingku. Terutama ma itongku na dua. Pangidoanku, tugasmuna ito. Molo boi tiru hamu bapakku. Tiru hamu. Ai molo denggan hamu gabe tadi do molo seluasna. Molo boi songon na dilehon ni bapak. Molo denggan hamu gabe tadi. Ai pe anakkon ni Ompu Saidiba. Songon bapak i, songon bapak i do. Ai molo so denggan do, tapi dilaku batakna. Ai na boha do. Na boha do. Ninna hudokkon disi. Nang pe dung laho bapak on, justru songon on ma situasina. Ingkon pataridonmuna ma ke depan, lebih denggan. Lebih denggan. Boi muse lebih denggan angka na marhahamaranggi dohot angka na mariboto. Ndang na maraho be tong, na na parsuma, na parsuma pe dilaku ni bapak on, na saleleng on. Gabe contoh. Ai molo ro pikiri, ndang hea hamu karas suami. Huboto do songon dia. Jadi, i do na hudokkon i. Jadi, bapa, i do na boi tadokkon i. Jadi, bapa, sai jalo Tuhan i ma ho na. Mauliate ma di sude na saleleng on. Dia mutu berani. Mauliate do tang pasahat. Makana hupangido Tuhan i sai jou lambungna. Jou lambungna bapa, jou lambungna, jou. Ini bapa selamat jalan pada bapa. Selamat jalan. Itu hidup. Sahabat main berdua. Sahabat ini. Apa Marende i tu musik nami, marende hita sian 474. Ingkon Jesus do donganku. Ingkon Jesus do donganku molo marsitaonon ahu. Tu Ibana hutinggangkon nasa na pasolat ahu. Ndang mabiar ahu disi, Tuhan Jesus donganki, sai huihuthononku Jesus, oloanku nama i. Rap ma hita mandok tangiang hatopanta i, Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amin. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama nang parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hita on saluhutna. Amin. Jadi partingkian on hupasahat hami ma tu hamu laenami, songon dia tu sai acara keluarga. Ompung Loren, pegang foto ompung. Kalau marah dope, marah, marah, pakai itu dope. Bajulu, bajulu, Jo. Laman ya. Jadi, mauliate ma di hamu, tulang nami sian i, sahat tu hula-hula nami. Songon i ma di hamu, angka pamusik nami. Angka na imbaru nami ma, angka na di alaman da hamu, baen damang ma. Gondang na parsi. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Songon i ma tulang. Di hamu sude raja ni amangboru nami. Dison ro hami hulahulamuna naeng pasahathon dos tu Batam. Molo di haportibion ma tutup pe amangboru nami on. Naeng mora ma amangboru nami on, mandapothon Tuhanna tu surgo. Asa sipartamiang ma amangboru nami on di surgo. Sude pinompar ni amangboru nami on na tinggal hona, anggiat gabe jala horas. Jadi amangboru, dison diboan hami do ulos tutup batang, ulos parsirangan, ulos parpudi tu amangboru. Selamat jalan ma amangboru. Sonang ma ho di surgo, di samping Tuhan i. Asa gabe sipartamiang ma amangboru di surgo hasonangan i. Tamiangkon sude angka pinomparmuna pangido tu Tuhan i amangboru, anggiat gabe jala horas. Mauliate ma. Jadi di hamu laengku na burju, dison ro do hami tulangmu, nangkin nunga iongkon anak niba. On ma anak ni angkap sihahahan, alai nga jumolo dahahang i. Ba hami ma manguduti angka ulaon na hombar. Tarlumobi di partuaonmu laengku, ro do hami pasahathon ulos tutup batang, ulos parpudi sian hami tulangmu. Borhat ma ho laengku, tinggal ma saluhut pomparanmu, sude keluarga. Sahali nai sian hami tulangmu, selamat jalan ma di ho, selamat tinggal ma di hami. Songon i ma hata sian tulang. Ditambai angka dongan. Gabe ma antong martanda songon na dian masipatudu songon dalan di ulaonta sadari on, ala nunga tutu maralaman martaran na bidang amangboru nami on. Tung songon on pe ulos parpudi, ulos tutup batang, na bodari nunga hupasahat hami i ma ulos saput. Anggiat maminta ma Amanta na martua Debata, asa saput ma panggabean, saput parhorasan, saput nang hamoraon di hamuna saluhutna pomparan ni natuatua on. I ma tutu tulang. Pintaon ni ulaonta on antong tu tingkitingki na naeng ro di hamuna saluhutna pomparan ni amangborungkon na metmet i, boruboru magodang, sundut na luminggan i, di angka parsingkola tongtong ma diparbisuhi Tuhan, di na mangalului karejo tongtong ma dipatudu Tuhan angka parkarejoan na tama. Molo tung adong dope na so dapot rongkap, tongtong ma dipatudu Tuhan sirongkap ni tondina di hamuna saluhutna. Di na so tubuan anak, tubuan anak ma, di na so tubuan boru, tubuan boru. Suang songon i ma nang di ho namborungku, pengpeng saur matua ma ho tu tingkitingki na naeng ro, ai marguna dope ho laho manironiro i, mamodamodai saluhutna angka pomparanmon. Antong saurauran nami ma songon nidok ni natuatua. Asa balintang pagabe antong na tinambortamboran, arinta do gabe tung tangkas do hita marsipaolooloan. Asa ganjang ma, asa tio ma aek di sumur, ganjang aek di botang. Maminta ma Amanta na martua Debata di saluhutna pomparan ni amangboru nami on, angka siganjang umur ma jala sitorop pinompar. Sahat ma solu sahat tu bontean nunga hupasahat hami ulos tutup batang, sahat ma hita on horas jala gabean. Songon i ma jo hata sian hami tulangmuna marga Siahaan. Mauliate. Basa roha. Jala anggiat ma ulos sampetua i gabe mamboan silas ni roha hita di hamu saluhutna di pudian ni ari on. Molo tung pe amanguda nami na manguloshon i di namboru nami, naung sipardohot ma hami disi hulahula Silitonga. Botima, pinasahat ma tu amanguda. Janggut, sonari ro ma hami tutu hulahulam pasahathon sampetua tu ho. Anggiat di pudian ni lae nami on, di hamu di sude pomparanmon, dapot angka tua tutu, jala dipargogoi Tuhan ho, ito, di na laho pargudugudu sude pomparanmon. Jadi pasahat ma, andok hita gogi. Tu haha nami. Sana, sana. nami ma songon hata ni ompunta sijolojolo tubu, asa bintang na rumiris ma inna ombun na sumorop di dolok ni Purbatua. Di pomparanmu ito, anak riris, boru torop, donganmuna i na sahat tu saur matua. Asa pinantikhon hujur ma di jolo ni tapian, tung tu dia hamuna saluhutna, lumobi di pomparan ni amangborungku naung jumolo saur matua on, sai tusi ma dapotan parsaulian. Sahat solu sahat tu bontean, nunga hupasahat hami ulos sampe tua tu namboru nami, asa sahat ma hita on horas jala gabean. Sidok boti ma hami raja ni amangboru. Jadi mauliate ma dipasahat roha nami tu hamuna tulang nami Siahaan rap dohot angka nantulang nami. Anggiat ma tutu dijangkon badan dohot tondi nami, lumobi pomparan ni dahahang on di angka pasupasuan na pinasahatmuna i. Gok ma tutu pasupasu dipasahat Tuhanta tu hami di pudian ni damang naung jumolo saur matua on. Laos songon i ma nang di hamu hulahula nami. Raja Gukguk Silitonga, nunga tung tangkas hualashon hami di naung sahat ulos sampe tua tu haha nami. Anggiat ma tu ganjang na umur di haha nami on, pairingiring angka pomparan ni dahahang on tu ari na mangihut, jala tongtong ma ditambai pasupasu tu angka ari na mangihut di hami saluhutna gellengmu, nang songon i nang di hamuna saluhutna tulang nami, hulahula nami. Molo tung pe holan hata mauliate na boi tarpasahat hami di bagasan tingki on, las ma rohamu tulang, songon i nang hulahula nami saluhutna. Tuhanta ma na manggohi angka pasupasuna i tu hita tu ari na mangihut. Songon i ma hata mauliate na boi hupasahat hami tu hamuna tulang nami Siahaan, songon i nang tulang rorobot dohot di hulahula nami Raja Gukguk Silitonga rap dohot tulang rorobot nami. Sidok boti ma hami tulang. Jadi nga boi.